Love Triangle. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Jonah. Nakaragragsakak, gapu ta agkuykuyogta manen nga agpaspasiar ita ditoy park. Koma, kanayonta a naragsak, Alfred. Ket wen met, Jonah, mahal. Kanayonta met a naragsak, gapu ta agpimpinnategta. Uray siak, nakaragragsakak no agkuykuyogta. Umayka ngaruden, ituloytan ti agpasiar. Kalpasanna, mapantanto mangan iti paboritota a restaurant. Sige, idiay a banda ti papananta. Adtoy ti Dios, Manong Ramil. Agpalamiiska kabayatan ti panagsarsaritata. Nagdagaang met ngamin ti panawen. Agyamanak, Annalyn. Ket agyamanak gapu ta nakasaritaka met laengen. Apay, Manong, ania ti kunam a kayatmo nga ibaga kaniak? Ading, kua, kayatko la koma a kumustaen ti idatdatonko kenka nga ayat. Ket sapay la koma, ta adda met namnamak dita pusom. Kua, Manong Ramil, bay-annak koma pay a mangtingiting iti husto a riknak. Awan parikut, adingko. Nakasaganaak nga aguray, nga uray kasano pay kabayag. Gapu ta ay-ayatenka unay-unay. Agyamanak ngarud no kasta, Manong. Isu a pasensiakan a. Masapul ngamin a tingitingek a naimbag ti husto a riknak tapno awanto ti pagbabawyak. Kas nakunakon, nakasaganaak nga aguray, ta ay-ayatenka unay-unay. Good morning, Jonah. Blooming ka ita, a. Madlaw a talaga ti in love. Good morning met kenka, Gemma. Sika talaga, sutilennak manen. Ngem, wen met a, diak ilibak a naragsakak, gapu ta nagkuyogkami manen ken ni Alfred idi kalman a nagpaspasiar idiay parke. Kunakto pay ket, madlaw la unay a naragsakka iti relasionyo ken ni Alfred. Wen, Gemma, ket sapay la koma, ta awanto ti pannubok a saanmi a mabaelan. Ania ti kayatmo a sawen? Siempre, adda latta dagiti dumteng a pannubok iti relasionmi. Ket idawdawatko a sapay la koma, ta agbalinkami a natibker no dumteng man dayta. Sika ketdi met. Ket siempre met a, kabaelanyo gapu ta agin-innayatkayo, saan kadi? Awan duadua iti dayta, Gemma. No kasta ngarud, dika unay agpampanunot iti negatibo. Pagtalinaedenyo ti panagtalekyo iti tunggal maysa. Wen, Gemma, ket agyamanak iti dayta a palagipmo kaniak. Awan aniamanna. O ala, umaykan. Agtrabahotan gapu ta alas 8 iti agsapa. Inton madamdamanto manen ti panaginnistoriata. O, sige ngarud. Agtrabahotan. Amangan no maungtanta. Oh, Alfred, addaka met gayam. Sigurado a sukonem manen ni Jonah. Husto ka, Annalyn. Talaga a sukonek ti gayyemmo. Gapu ta adda papananmi ita. Ay, sana all. Siak koma met ti masukon ken maitulod iti inaldaw. Dumtengto met laeng dayta iti biagmo, Annalyn. Iti dayta a kinapintasmo, imposible met nga awan agar-arem kenka. Diak ilibak, adda met ketdi dagiti agdatdaton kaniak. Ngem awan met ngamin sumgar a dutdotko kadakuada. Ania? Sika talaga. Napilikanto met ngamin. Saanka a kas ken ni Jonah a gayyemmo a saan a napili. Saan met a. Oh, adda ita ni Jonah. Intayon, makikuyogak kadakayon a rummuar ditoy opisina. Okay, umayka ngaruden. Sabtenta ni Jonah, ket agkukuyogtayon a rummuar ditoy. Nagatangyo kadi aminen nga agasyo, Tatang? Wen, Jonah, anakko. Ket agyamanak iti intedmo a paggatangko, a. Awan aniamanna, Tatang. Rumbeng laeng a dakami met ita nga annakyo ti agserbi kadakayo. Nangruna ita, ta managsaksakitkayo. Agyamyamanak iti Apo, gapu ta nasisingpetkayo nga annakko. Nupay nasapa a pimmusay daydi Marina nga inayo, nagbalinkayo latta a nasayaat nga annak. Gapu ta kasta ti insuroyo kadakami nga agkabsat, sipud babassitkami. Isu a rumbeng la ngarud nga isu met ti aramidenmi. Gapu ta isu ti rumbeng, anakko. Ay, wen gayam. Awan kadi pay planoyo nga agsimpa ken ni Alfred? Kayatko koma metten a makita dagiti agbalin nga appok. Awan pay, Tatang. Kayatmi a saganaan a naimbag ti panagkalaysami. Ti kayatmi, tay addanto metten pangrugianmi inton agkasarkamin. Sabagay. Ngem diyo ibaybayag a, gapu ta magagaranakon a maaddaan iti apo. Wen, Tatang, madanonto latta dayta a banag. Hoy! Ay! Unay ket dayta, pannakagigtotmo, Annalyn? Ania ka metten, Manang? Apay a kellaat nga addaka dita likudak? Agmaymaysaak laeng itay ditoy balay, ngem kellaat ketdin a nagsaoka dita likudak. Kasano ngamin a madlawnak? Ket nakaturong met ti imatangmo dita ladawan tay limed nga ay-ayatem. Ania? Saan met a, Manang. Ania a saan? Ket nakitak pay a nagtedted ti luam, gapu ta nakitam a nag-sweet da ken ni Jonah a nobiana. Dimo unay pigsaan ti agsao, Manang. Amangan no adda makangngeg, nakababain. No dimo kayat nga adda sabali a makadlaw, isardengmon ti panagpanpantasiam kenkuana. Awanto ti makaammo, Manang. Dinak koma met lapdan, gapu ta daytoy laengen ti mabalinko nga aramiden. Ammok ngamin a pulos a diak mapaayat, gapu ta ammok no kasano ti panagayatna ken ni Jonah. Ken maysa, ammok nga agpinpinnategda unay. Ay, unayka met ngaminen. No apay met a ti pay nobio ti gayyemmo ti inayatmo. Awan mabalinko. Gapu ta diak met maisuro daytoy pusok nga agayat iti sabali. Ni, sika met gayam ti masabatko, Manong Ramil. Wen, Jonah, adingko. Mapanak man agpasiar dita balay da Annalyn. Ket mapanko ited dagitoy bunga ti nateng ken prutas a para kenkuana. Wow! Nag-sweet ka metten, Manong. Ngem, madamagko man laeng. Agdatdatonka kadi iti gayyemko? Wen, ading. Medyo nabayag metten nga agdatdatonak kenkuana. Ket barang addanto met banagen ti ayatko kenkuana. Ala, lalaingem ngarud ti agdaton, Manong. Kayatka a para ken ni Annalyn, gapu ta nasingpet ken nagagetka. Ay, agyamanak no kasta, ading. Ket no mabalin, tulongannak man tapno mapasungbatko ti gayyemmo. Dayta la gayam. Bay-am, Manong, tulonganka man nga agpayso, bareng sungbatannakanton ti gayyemko. Annalyn, umaykan. Data ti agkuyog gapu ta immunan dagiti lovers itay. Kayatmo a sawen, sinukon manen ni Alfred ni Jonah? Ket wen a. Apay, saanka kadi pay a nairuam kadakuada? Kanayon met a sukonen ken itulodna ditoy opisina, saan kadi? Apay, saanda ngata a maum-uma iti tunggal maysa? Ania? Apay met a naibagam dayta? Kasano? Tunggal bigat, malem, ken no awan serrektayo ditoy opisina, ket isuda ti agkuykuyog. Natural laeng a kasta, a, gapu ta agayan-ayatda. Ken maysa, itugtugotdatayo met no dadduma kadagiti pagnada, saan kadi? Kas koma inton bigat, inawisdaka met, saan kadi? Wen, inawisda, gapu ta mansarida kano manen. Nag-sweet-da ngarud. Koma, adda met nobiota, tapno adda met partner-ta a kumuykuyog kadakuada. Ay, ni koma Alfred ti kayatko a nobio. Oh, adda kadi ibagbagam, Annalyn? Ay, kua, kunak, addanto met latta, a, ngem saan pay siguro a panawen. Sabagay, hustoka met ketdi. O, ala ngaruden, mapantan, amangan no maabutanta pay iti napigsa a tudo. Alfred, kumitaka iti ruar daytoy a mall. Nagpigsa met gayam ti tudo. Sigurado a marigatanta nga agawid no kastoy. Sa pay agmotorta. Sumardengto met laeng dayta inton madamdama. Agpasiarta pay ditoy mall. Wenno, mapanta ketdin ag-dinner. Oh, sige ngarud. Mapanta pay mangan, sakbay nga ituloyta ti agpasiar. Hello! Ha? Ha? Addakayo met gayam ditoy mall. Timmagaskami ken ni Gemma ditoy, gapu ta nagpigsa metten ti tudo. Wen ngarud, ngem umaykan, Annalyn, ditan singaen ti panag-date da. Saankayo met a makasinga. Ala, pagur-urayantayo iti panagsardeng ti tudo. Intayo ketdin ag-dinner. Ha? Agpayso, Alfred? Ilibrenakami? Ania ka kadi, Annalyn? Inta ketdin. Intayo ketdin. Mangantayo pay kabayatan ti panagiinnistoriatayo. Sige kayo. Agpasugnodak no paayenyo ti awisko. Ania? O, ala ngaruden. Mapantayon. Bareng sumardeng met la dagus ti napigsa a tudo ket makaawidtayon. Unayen, nakapigpigsa latta met ti tudo. Naimbag la ketdin, ta adda toy dakkel a payongko. Ngem, ay na, nakaragragsakak ita. Gapu ta nagabaykami ken ni Alfred a nagtugaw idiay panganan itay. Kasla maitaytayok ti panagrikna. Hoy, Annalyn! Sadino kadi pay laeng ti papanam ket nagpigsa la ngaruden ti tudo? Ay sus, nalabsak met gayamen ti balaymi. Ay, agawidakon, manang! Diak met nadlawen a nailabesak gayamen. Ala, sumrekka ketdin. Agim-imagine ka man siguron, isu a nailabeska. Ni manang met. Ala ketdin, sumrekkan, ket ne, inka agsukaten, gapu ta nabasbasakan. Ay, wen, manang. Ay, wen gayam. Ipapudotannak man ngarud iti danum, ta agkapeak apaman a makadigosak. Wen, matungpal, senyorita. Ni manang met. Ala ketdin, inka agdigosen. Tapno saanka a maupran, ket amangan no agsakitka pay. Hello, Gemma. Apay nga immawagka? Kayatka laeng a kumustaen. Sigurado a nabasaka met laeng gapu ta nakapigpigsa ti tudo itay. Wen ngarud, medyo adayo pay met ngamin ti mapagna sakbay a madanon ti balaymi. Ngem indigoskon, mayat ti riknak. Dinak pakadanagan, friend. Mayat met ngarud no kasta. Ngem, da Jonah ken Alfred ngata, nakaawidda met la ngatan? Diak ammo. Ngem nakuna ni Alfred itay a no saan a sumardeng ti tudo, maturogda laengen ken ni Jonah iti hotel ti mall. Ania? Ay, saan a mabalin! Saan a mabalin a maturog da Jonah ken Alfred iti hotel! Ah? Apay a kasta ti reaksionmo? Agsinada met iti kuarto no bilang? Ah? Ay, kasta kadi? Nasayaat met ngarud no kasta. Ay, saan ngamin a rumbeng nga agkaturogda, gapu ta saanda pay met nga agassawa. Sobra met ti reaksionmo, friend. No saanka la ngata nga am-ammo, amangan no panunotek nga adda panaggustom ken ni Alfred. Ania? Uy, ti la ibagbagam met, Gemma. Isaksakitko laeng ti gayyemta. Ania ti ammotayo? Amangan no lukon ni Alfred no addan mapasamak iti nagbaetanda a dida pay nagkallaysa. Angawko kadi laeng. O sige ngaruden, maturogtan. Bye. Good night. Kasta met kenka, friend. O sige ngaruden, maturogtan, ta masapata manen nga agtrabaho inton bigat. Tatang, saan kano a makaawid ita ni Manang Jonah, gapu ta napigsa ti tudo. Saan a maitulod ni Manong Alfred, gapu ta motor laeng ti luganda. Ket pagturoganen ngay ni manangmo? Maturogda la kanon idiay hotel, Tatang. Ania? Hotel kunam? Wen, Tatang. Ngem dikay agdanag, gapu ta agsinada iti siled. Nakitak itay ni Manang Jonah. Single room ti ayanna. Isu a natalged ti kabsatko, Tatang. Ay, nasayaat ngarud a no kasta. Sige. Inka met maturogen tapno makainanakan. Ni, Alfred, kunak man no nakaturogkan. Apay nga immayka pay laeng ditoy siled nga ayanko? Pastrekennak koma pay. Kayatka pay ngamin a kasarsarita. O, sige, ah. Sumrekka ngarud. Ala, umayka. Agtugawta lattan ditoy kama, kabayatan ti panagsaritata. Ha? Jonah, ipatpategka unay. Ni, apay nga inarakopnak, Alfred? Ha? Pangaasim, ibatannak koma. Jonah. Apay nga inarakopnak? Ibatannak koma. Kunak no agsarsaritata laeng. Pasensiakan a. Nailuyosak laeng. Ay-ayatenka ngamin unay. Ala, agtugawta laeng ket agsarsaritata. O sige, ngem inton madamdama, agsublikanton idiay siledmo, ha? Diak ngamin kayat a makaaramidta iti banag a saan pay a rumbeng. Maawatanka, Jonah. Ket pasensiakan a talaga, a. Sapay la koma ta dimo pagarupen a gunggundawayanka. Ammom met a dakkel ti panagraemko kenka. Ammok dayta. Diak la ngamin kayat a mailawanta. Laglagipem, adu pay dagiti planota a masapul a matungpal. Ngem dimo koma pagduaduaan ti panagayatko kenka. Diakto pulos agduadua, Jonah. Mamatiak a napudnoka iti relasionta. Sige ngarud. Aginanakan. Good night. Good night, Alfred. Ket laglagipem a kanayon nga ay-ayatenka. Ay-ayatenka met unay, Jonah. Ikarik nga agbalinak a natibker kadagiti di maliklikan a dumteng a pannubok. Kastaak met, Alfred. Ket kaduata ti Dios iti amin a plano ken arapaatta. Ay, rabiin. Ngem diak met la makaturog. Saan ketdin a maisina iti panunotko da Jonah ken Alfred. Naturogda iti hotel? Ania ngatan ti ar-aramidenda ita? Ay, ania metten? Nagalas ti kastoy a mapampanunotko. Ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy salas, Annalyn? Sapay agkuti-kuti dayta bibigmo. Agtantanamitimka, a di met ngarud maawatan. Ni Manang met. Baybay-annak kadi latta. Talaga a saanmo a maawatan ti itantanamitimko. Inka ket maturogen. Masapaka pay a mapan agtrabaho inton bigat. Ania? Sika ketdi a ti mapan maturog. Ta nasapsapa ti serrekmo ngem iti siak. Na, unay dayta nasennaay. Apay, adda aya parikutmo? Manang, nagsakit. Ni? Ania ti nasakit? Nabaraka kadi? Saan met? Kunak la ketdi no aggurigorkan gapu iti pannakabasam iti tudo itay. Apay, ania aya ti nasakit? Toy pusok, Manang. Apay, nakitam kadi manen a sweet da Jonah ken Alfred? Isu a kastaka? Sigud met a kasdiayda. Ngem saan a dayta ti pakasaktak na unay. Ket ania ngarud? Ibagam a tapno maawatak. Masaksakitanak. Gapu ta naturogda iti hotel. Gapu ta saanda a nakaawid. Gapu iti kinapigsa ti tudo. Ket ania ti parikutmo dita? Amangan no mailawanda. Ket inton bigat, ibagadanton nga agkallaysada. Nagsakit. Ay, patiek a saan a mapasamak dayta. Ammotayo met a natakneng a babai ni Jonah. Ket patiek a dinanto aramiden dayta, gapu ta saanda pay met a nagkasar. Saan man ngamin a ti la pampanunotem. Ala, inka ket aginanan, gapu ta amangan no nabannogka laeng. Good morning, Jonah. Good morning met, friend. Ay, medyo naladawak. Ta napanko pay innala toy uniformko idiay balay. Ket, kumusta ngay? Kumusta ti? Ti rabiiyo ken ni Alfred idiay hotel, a? Ay na, ammok, sutilennak manen. Ngem ibagak kenka, awan pay napasamak kadakami, gapu ta iresrespetonak ni Alfred. Angawko kadi laeng. Am-ammoka unay. Isu nga ammok a saanka a basta agaramid iti banag a mabalin a pagbabaoyam. Wen, pudno dayta, best friend. Pudno nga adda laeng dita ti sulisog. Ngem adda ni Apo Dios a mangpatpatibker kadatayo. Ay na, nagtakneng a talaga ti best friend ko. Nupay kasta, diak ibagbaga a saanakto a pulos a makaaramid iti biddut. Ngem sapay la koma, ta igiyanak a kanayon ti Apo tapno iti latta nalinteg ti dalanak. Wen, Jonah, ket dayawenka gapu iti dayta a kapanunotam. Umaykan, rugiantan ti agtrabaho. Tatang, natumaryo kadi aminen dagiti agasyo ita nga agsapa? Wen, anakko, ket agyamanak a. Nasayaat ngarud no kasta. Innakon agtrabaho. Nakasagana met aminen dita ti kanen ken meriendayo. Ipapudotyonto laengen. Wen, anakko. Ngem saan koman a rumbeng nga inaramidmo amin dagita, gapu ta kabaelak pay met. Tapno adda koma met exercise-ko. Agpagnapagnakayonto lattan dita a rubayan, Tatang. Narigat ngamin no adu ti trabahuenyo. Gapu ta amangan no kumaronto manen ti asmayo. Narigaten. Sapay agmaymaysakayo met ngarud ditoy balay. Saan met siguro. Ngem ala, agyamanak. Gapu ta mariknak ti kinapategko kadakayo nga agkabsat. Awan aniamanna, Tatang. Talaga nga ipatpategdaka. Gapu ta sika laengen ti nabati kadakami. Ala ngaruden, inkan ta amangan no maladawka. Dinak pakadanagan ditoy balay. Awan ti dakes a mapasamak kaniak. O, sige ngarud, Tatang. Ngem no aniaman ti situasionmo, basta awagandakami latta, gapu ta adda met cellphone-yo. Apayen, Annalyn? Dika kadi mapan agtrabaho? Aldawen. Ngem awan pay met rurubbuatam. Kasla diak kayat ti mapan idiay opisinami ita, Manang. Amangan no ipadamag ni Jonah nga agkasardan ken ni Alfred, ket masakitanak laeng. Ania? Ania kadin ti mapaspasamak kenka? Annalyn, di met imbagak kenka a sardengamon a pagpanpantasiaan ni Alfred, gapu ta nobio daydiay ti gayyemmo. Diak ngamin maliklikan ti agpanunot ken masakitan, Manang. Ket ania ngarud ti planom? Awan, ania koma ngay? Ania ngata no umakarka laengen iti pagtrabahuan tapno maliklikam a makita dagiti dua? Saanen, Manang. O sige, innak agrubbuaten. Agpaladawak laeng a sumrek ita. Ngem, siguradoka a kabaelam? Wen, Manang. Dinak pakadanagan. Kabaelak daytoy. Lumabasak pay, Tata. Sige laeng, Annalyn, balasangko. Ngem kabarbaro man, naladawka ita a sumrek. Ay, kua ngamin, Tata. Naladawak a nakariing. Ay, kasta. Nagsangsangitkansa met, balasangko. Kasano a nadlawna? Ay, kua, saan, Tata. Adda la nangkagat iti matak. Isu a kunayo a limteg. Ala, inkan. Tapno saanka a karkaro a maladaw. Data pay laeng ti aggiddan a mangaldaw ita. Nag-half day ngamin ni Gemma, gapu ta adda kano emergency idiay balayda. Ania ngata ti sumaruno nga ibagana? Ibaganansa metten nga agkasarda ken ni Alfred. Kabaelak ngata no bilang. Oh, apay a dinak met la sungbatanen, Annalyn? Adda kadi pakariribukam? Ah? Adda kadi ibagbagam? Ay, pasensiakan. Adda la ngamin pampanunotek. Apay, adda parikutmo? Ah? Ay, awan. Pasensiakan. Adda la nalagipko. Isu a dika nasungbatan. Ngem, ania diay ibagbagam? Kunak, duata pay laeng nga aggiddan a mangaldaw, gapu ta awan ni Gemma. Ay, wen a. Sige ngaruden, mangantan, tapno saanta a maladaw nga agsubli idiay opisina. Agyamanak a, Gemma. Gapu ta immannugotka a kaduaannak ditoy balay. Awan ngamin ni Manang Jenny. Napan iti seminar. Ket dua nga aldawna idiay. Ket wen a, Annalyn, awan met aramidek. Ken maysa, agpagayamta met. Isu nga awan rumbeng a pagdanagam. Ala, maturogta ngaruden. Agabaytan ditoy kama. Saan a bale ta nalawa met. Wen a. O sige ngarud. Good night, Annalyn. No adda kasapulam, riingennak laeng. Wen, dinak pakadanagan, gapu ta kabisadok metten ditoy balayyo. No mapanak laeng agbanyo, ngem, adda man pay gayam damagek? Ania dayta? Sapay la koma ta dinak kagura, a. Di met agdatdaton kenka ni Manong Ramil? Wen. Ngem, awan met ngamin riknak kenkuana. Mabainak la ngamin a mangpaay gapu ta nasingpet. Ngem, apay, adda kadi sabali nga ay-ayatem? Kua, Gemma. Oo, ala. Saankan a piliten a mangsungbat iti dayta. Sige, maturogta ketdin. Manang Jenny, addaka met gayam ditoy seminar nga immayak? Wen, Ading Lorraine. Ket maragsakanak, gapu ta addaka met ditoy. Uray siak a manang. Maymayat ngamin no adda am-ammo. Wen ngarud, umayka. Inta agtugaw iti lobby ti hotel. Dayta a, no dika pay makaturog. Saan pay, manang. Aginnistoryata pay a. Madamdamatanton a mapan iti pagturogantayo. Saan a bale, agkakaabay laeng met dagiti innalada a kuarto para kadatayo. Sige, good night, Jonah. I love you. Ay, unay a. Nag-sweet ka talaga ken ni Jonah, pare. Nagasatka kenkuana, ta nasingpet ken nagaget. Wen, Pare Ramil. Isu ngarud nga an-annadak ti relasionmi. Gapu ta diak kayat a mapasakitak. Amangan no mapukawko. Ket dayta ti banag a diak kayat a mapasamak. Diak la ketdi maaklon no bilang. Madlaw met ketdi nga agin-innayatkayo. Ay, sapay la koma ta aklonennak metten ni Annalyn. Nabayag ngaminen nga agdatdatonak kenkuana. Lalaingem a, pare. Ania ti ammom? Amangan no ag-double wedding tayonto. Ha? No kasta, adda planoyon ken ni Jonah? Nabayagen a, pare. Agur-urnongkami laeng. Ngem iti saan nga agbayag, agkasarkaminton. Naragsakak para kadakayo, pare. Ket sapay la koma ta adda met kaimudingak iti puso ni Annalyn. Tapno addanto met love life ko. Sapay la koma, pare. Nagasatka no ni Annalyn ti maasawam. Nasingpet met laeng daydiay a kas ken ni Jonah. Ditoyka pay laeng siled, Gemma. Innak labi ita agdigos. Kalpasanna, agarmusartanton. Sige laeng. Ngem, idiayak pay la salas. Nakababain met no agyanak ditoy siledmo. Idinto ta awanka met. Okay laeng. O sige, innak agdigosen. Nakasimsimpa ditoy siledna. Talaga a naurnos iti amin a banag daydiay a gayyemmi ken ni Jonah. Agurayka. Ania daytoy? Basaek man. Diary? Saanen. Diary met gayam. Amangan no kaguranak no pakibiangak ti diary-na. Natennag metten. Nagan ni Alfred ti nakitak. Basaek, ngem diak agpadlaw. Ita a mapaneknekak no pudno ti nabayagen nga atapko kenkuana. Addaka met gayamen ditoy salas, friend. Pasensiakan a, nabayagak a nagdigos. Naboringka a nanguray kaniak? Saan met. Kayatko la ngamin ti agtugtugaw ditoy salas. Gapu ta kayatko ti agbasa iti pagiwarnak. O sige ngarud, agsukatak labi ita. Agarmusartanton, tapno makapanta metten a nasapa idiay opisina. Sige laeng, Annalyn. Take your time. Kasla diak maka-move on iti nabasak itay. Diak la impagarup. Nabayag gayamen nga agayat ni Annalyn ken ni Alfred iti nalimed. Oh, ania laengen ti marikna ni Jonah a gayyemmi no bilang ta maammoanna ti maipapan iti daytoy? Anian? Siak ketdin ti mariribukan gapu iti naammoak. Manganka laeng, friend. Inlutok dagiti ammok a paboritom a makan. Wen, Annalyn, dinak makadanagan. Oh, apay? Kasla adda kayatmo nga ibaga kaniak? Ay, awan. Kitkitaenka laeng, gapu ta bagbagaymo met gayam ti suotmo. Ad-adda nga agminar ti kinapintasmo. Kasta kadi? Apay ngarud a saan a mapansin ni Alfred ti kinapintasko? Adda kadi ibagbagam, Annalyn? Ay, awan, friend. O sige, mangantan, tapno makapantan idiay trabahota. Pasensiakan, Annalyn. Dika nakaduan idi rabii, gapu ta awan met ngamin kadua ni Tatang idiay balay no panawa. Awan aniamanna, friend. Saan a bale, adda met ni Gemma a kaduak idi rabii. Ay, nasayaat ngarud no kasta. Kunak la ketdi no awan kaduam idi rabii. Adda ni Gemma, isu a dikan agdanag maipapan iti dayta. Kinapudnona, kaduaennak manen inton rabii. Nasayaat ngarud no kasta, Annalyn. Naimbag a rabiim, Ading Annalyn. Umayka manen pasiaren. Ngem, nakababain sa met. Adda met gayam bisitam. Okay laeng, Manong. Nasayaat ketdi a ta immayka tapno mayam-ammoka kenkuana. Ania? Manong Ramil, isu ni Gemma. Gemma, isu ni Manong Ramil. Maysa kadagiti agdatdaton kaniak. Naragsakak a makaam-ammo kenka, Manong Ramil. Kastaak met kenka, Ading Gemma. Sapay la koma ta makapagsinningedta. Patiek a kasta. Gapu ta panagkunak ket nasayaatka met a tao. Wen, Gemma, nasingpet ken nagaget ni Manong Ramil. O sige ngarud, panawankayo pay ditoy tapno makapagsaritayo. Annalyn, ita ta nakapanawen ti gayyemmo, kayatko manen a kumustaen ti ayat nga idardariragko kenka. Sapay la koma, a, ta adda metten sungbatmo. Kinapudnona, talaga nga addan sungbatko, Manong Ramil. Agpayso? Aklonem kadin ti panagayatko kenka? Nasingpet ken nasayaatka a tao. Ken napaneknekak metten no kasano ti kinapudnom kaniak. Isu a sige. Wen, Ramil. Aklonekon ti idatdatonmo nga ayat. Agpayso kadi ti nangngegko, Annalyn? Aklonennakon? O, apay? Kayatmo kadi nga ibabawi? Ay, saan, a? Kakaisuna a nalpasen a sinungbatannak. Ket nagur-urayak iti mano a tawen. Ay na, diak mailadawan ti kinaragsakko ita. Agsaganaka, ta agkasartan iti kabiitan a panawen. Ania? Apay, ammom no kayatkon ti paikallaysa kenka? Ne, kunak man no ay-ayatennak, isu nga inaklonnak. Annalyn, kunak man no ay-ayatennak, isu nga inaklonnak. Ngem, apay ngarud a dimo pay kayat nga agkasarta? Gapu ta masapul a maam-ammota pay ti tunggal maysa. Tapno awanto ti pagbabawianta no bilang. Enjoyenta ketdi ti ayan-ayatta, sakbay nga agpaitalita iti tunggal maysa. Apay, dimo kayat ti kasta? Ibagam laeng a, ta ibabawikon ti panangaklonko iti ayatmo. Ay, saan a. Sige. Bay-am, saankan a piliten no talaga a dimo pay kayat. Ket pasensiakan a no insingasingko a dagus ti panagkallaysata. Nasayaat ta addakan, Gemma. Adda good news a naammoak ita agsapa. Oh, ania dayta? Nakaragragsakka metten? Pagsayaatanta kadi dayta? Saan, ngem pagsayaatan ti gayyemta. Ay, talaga naragsakak. Ngamin, agayan-ayaten da Manong Ramil ken Annalyn. Ania? Imposible dayta, friend. Kasano a maibagam nga imposible? Ket mismo a ni Manong Ramil ti nangibaga kaniak itay. Nakaragragsakak ngarud. Ken naragsakak met unay para iti gayyemta. Nakaskasdaaw met daytoy nga inaramid ni Annalyn. Ti nasayaat, urayenta nga isu a mismo ti mangibaga kadata. Maymayat met laeng no baybay-anta nga isu ti umuna a mangipadamag kadata. Sabagay, sigurado, ibagana kadata daydiay gapu ta agpapagayamtayo. Wen, isu nga urayenta nga isu ti umuna a mangibaga. Amangan ngamin no kaguranata no un-unaanta. Wen, friend, urayenta ngarud nga isu ti umuna nga agistoria iti maipapan kadakuada ken ni Manong Ramil. Apay a kastoy ti riknak? Kasla nagdagsen. Kasla pay ketdin diak maipasnek ti agtrabaho. Annalyn, adda inyeg ni Manong Ramil a lunch mo. Adtoy, oh. Ania? Ngem apay nga immay pay la nangyeg? Adu met ti mabalin a paggatangan ditoy. Apay, pudno kadi nga inaklonmon ti panagayatna? Wen, ngem saan a rumbeng nga ar-aramidennak nga ubing. Ay na, makiwinnaswasak san kenkuana no kasdiayna laeng. Ala, alaem ketdin toy intedna. Ay-ayatennaka laeng. Isu nga inaramidna ti kasdiay. Ngem dimo met koma kagura diay tao. Ania? Agsaritata inton madamdama. Masapul nga ibagam kaniak ti pudno. O sige, panawanka pay ditoy. Ni, apay a kasdiay ti reaksyon ni Gemma? Kasla adda ammona iti pudno a mapaspasamak kaniak. Umunakayo lattan nga agawid. Adda pay ngamin pagnak sakbay nga agawidak. Okay, Gemma. Apay, Gemma? Adda kadi date mo ita? Ania? Awan. No adda man, maammoanyo a dagus, gapu ta awan limedko ken ni Jonah a best friend ko maipapan iti love life ko. Pudno dayta, Alfred. Ay, wen gayam, ni Annalyn ngay, diak pay met nakita itay. Ay, immunan a rimmuar. Adda kano papananna. Ay, saur daydiay a gayyemta. Di met nagtagtagari maipapan iti baro a love life na. Bay-am latta. Amangan no saan pay a nakasagana a mangibaga kadakayo. Sige ngarud, Gemma. Umunakamin ken ni Jonah. O, sige laeng. Saan a bale, adu pay ti jeep a pagluganak. Ania kadi ti kunam a pagsaritaanta? Apay a masapul a ditoy pay restaurant? Tapno maibagam ti pudno a riknam kaniak, Annalyn. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Dika maawatan. Pudno a best friend ko ni Jonah. Ngem agpagayamta met. Nasayaatka a gayyem. Ket rumbeng laeng nga agbalinak met a nasayaat kenka. Talaga a dika maawatan. Ania kadi ti kayatmo nga ibaga? Pakawanennak. No diak naigagara a binasa ti diarym, idi imbatinak iti siledmo. Ania? No kasta, ammomon ti... Wen, Annalyn. Ket naklaatak iti daydiay a naammoak. Diak pulos impagarup a nabayag gayamen nga adda limed a riknam ken ni Alfred. Pangaasim, Gemma. Dimo koma ibagbaga ti maipapan iti daytoy ken ni Jonah. Sigurado a guraennak daydiay. Ngem, kinabaelam ti nakipulapol kadakuada iti mano a tawen a pulos a dida nadlaw ti pudno a riknam? Gapu ta diak kayat a madadael ti panagpapagayamtayo. Ket nakasaganaak nga agsakripisio para iti dayta. Ngem, masaksakitanka, saan kadi? Aklonek. Ngem kabaelak nga itured. Nasayaat a pagayam ni Jonah. Ket diak kayat a mapukawko. O, sige. Ipapantan a kasta. Ngem, nangiramramanka pay met manen iti sabali. Ha? Inaklonmo ni Manong Ramil nga uray saanmo met nga ay-ayaten. Sigurado, masakitan met daydiay no maammoanna dayta. Kunak ngamin no maibawin kenkuana ti riknak no aramidek ti kasta. Ngem, saan met gayam. Denggem koma ti balakadko, friend. No talaga nga awan pulos panagayatmo ken ni Ramil, makiwinnaswaskan kenkuana. Ad-adda a masakitan diay tao no luklukuem la gayam. Diak ammo no kasano nga aramidek ti kasta. Ammok a napudno ti panagayatna kaniak. Ket sigurado a masakitan iti husto no aramidek ti kasta. Nasaysayaaten ti kasta. ngem ti pangnamnamaem iti awan. Pare Alfred, aginumta man ketdi. Pangliwliwak iti bagik. Ne, apayen, Pare Ramil? Ita man pay nga aginumka. Adda kadi parikut? Nagapakayo ken ni Annalyn? Saan, pare. Ngem, nasakit laeng ti nakemko. Ne, ta apay? Gapu kadi ta saan a sweet ni Annalyn kenka? Saan a dayta, pare. Pudno, inaklonnak. Ngem pulos met a diak marikna a napategak kenkuana. Kinapudnona, sipud nagayan-ayatkami, awan pay pulos nagustuanna nga inaramidko a para kenkuana. Ania? Dina pay kayat a sukonak idiay opisinada. Ibainnaksa, gapu ta maysaak laeng a mannalon. Ala, usto dayta a panaginummo. Agsaritakayo a naimbag ken ni Annalyn maipapan iti dayta a banag. Gemma, nadamagmo kadin ti maipapan kada Manong Ramil ken Annalyn? Nga ania? Naammoak ngamin a saanda kano a naragsak gapu ta saan kano nga ay-ayaten ni Annalyn ni Manong Ramil. Ket, kasla mamatiak san. Ania? Apay met a kasta ti naibagam? Kasano, kanayon kano ti panangawis ni Manong Ramil ken ni Alfred tapno aginumda. Ket ditana nga ibagbaga ti sakit ti nakemna. Ania? Pudno ti kunak, best friend. Kinapudnona, maasian pay kano ni Alfred ken ni Manong Ramil gapu iti kasdiay a diarna. Ay, no ammom la koma ti pudno a mapaspasamak. Kaasi met ni Manong Ramil. Kasaritakto man ni Annalyn. Apay ngata a kasdiay ti diarna? Ah? Ay, wen ngarud. Sige, ah. Padasemto a kasarita. Ngem no siak, mabainak a makisarita kenkuana maipapan iti dayta a banag. Pangaasim, Annalyn. Ibagam koma kaniak no ania ti pudno a riknam. Iti mano a bulan a panagayan-ayatta, diak pay pulos narikna ti kinapategko kenka. Marigrigatanakon. Diak la koman agtagtagari. Ngem talaga ngamin a marigatanakon. Pakawanennak koma, Ramil. Ngem diak met inggagara. Maasianak la ngamin kenka. Gapu ta nabayagkan nga agdatdaton kaniak. Impagarupko no masursuroka nga ayaten. Ngem, pakawanennak. Gapu ta saan gayam a kasta ti napasamak. Nagsakit daytoy a naammoak. Ngem ania ngay ngarud? Awatek lattan ti kinapudno. Ket agyamanak. Gapu ta inikkannak iti gundaway a mangiparikna iti napudno a panagayatko kenka. Sapay la koma ta mapakawannak, Ramil. Ay-ayatenka unay, Annalyn. Ket tapno saankan a marigatan. Sige. Itedkon ti wayawayam. Ket agyamanak unay, Annalyn. Maasianak unay ken ni Ramil, manang. Kasano daytoyen? Nangpasakitak iti tao a nakasaysayaan. No ania ngamin ti inar-aramidmo a. Ngem ania ngay ngarud, nalpasen. Inton maminsan, amirisem a naimbag dagiti agbalin a desisionmo tapno awanto ti pagbabawiam iti udina. Wen, manang. Ket sapay la koma ta masarakan ni Ramil ti pudno nga ayat para kenkuana. Aginumta, Alfred. Nagsakit. Inayatko iti napudno ni Annalyn. Ngem apay a pinasakitannak? Adda kadi nadagsen a basolko? Isu a kasdiay ti napasamak. Dika agsao iti kasta, pare. Nalabit a saan a dakayo ti agkagasat. Patibkerem ti riknam. Dimo itulok a maperdi ti biagmo gapu iti daytoy a napasamak. Nagsakit la ngamin, pare. Nagsakit la unay. Husto daytan. Itulodkan idiay balay, a. Nabartekkan. Baybay-annak pay laeng, Pare Alfred. Kayatko pay ti aginum tapno makalipatak. Kayatko a malipatan ti saem a marikriknak ita. Naimbag nga agsapam, Annalyn. Kumustakan? Oh, Gemma, ania ti ar-aramidem ditoy balay? Awan met nagtulaganta a papananta ita a Sabado. Pasterkennak pay met a gayyem. Ah? Sige ngarud, sumrekka. Ditoy uneg ti pagsaritaanta, friend. Oh, adtoy ti juice. Agpalamiis ta kabayatan ti panagsarsaritata. Agyamanak, Annalyn. Kayatka laeng a kumustaen. Kumustan ti riknam? Okay ka kadi laeng? Kinapudnona, makonkonsensiaak gapu iti napasamak. Ammok a nasakitan iti kasta unay ni Ramil gapu iti kasdiay a napasamak. Ngem nasaysayaaten ti kasdiay, ngem ti agpadpadakayo a masaksakitan. Sapay la koma ta makasarakto iti babai a para kenkuana. Wen a, gapu ta nasayaat a tao ni Ramil, patiek a makasarakto met laeng iti babai a mangsubad iti napudno nga ayat para kenkuana. Gemma, naammuam kadin ti damag maipapan kada Annalyn ken Manong Ramil? Ti kadi panagwinnaswasdan? Wen, apay ngata? Mano pay la a bulan a nagkarelasionda, ngem nagwinnaswasdan a dagus? No ammom la koma. Uy, napaulimekka metten. Apay, ammom kadi ti rason no apay a nagwinnaswasda? Ah? Ay, saan. Diak ammo no apay. Ay, no kayatmo, kasaritata ni Annalyn maipapan iti dayta. Kasla mabainak sa met nga agdamag maipapan iti dayta. Kasla ngamin nagbaliwen ni Annalyn. Kasla saanen a kas iti sigud nga open kadata. Diak man ammo, ngem nalabit nga adda met rasonna no apay a kasdiay. O ala, ag-lunch break ta ketdin. O, daydiayen ni Annalyn, agpaypayapayen. Intayon ag-lunch. O, sige ngarud. Mariknak met ketdi a mabisinakon. Inta ngaruden. Oh, Annalyn, addaka met? Alfred, mabalin kadi nga agsaritata? Adda la napateg nga ibagak. O, sige, umayka. Sumrekka pay. Umayka, agtugawka. Agyamanak. Napateg sa ketdi ti gagaram, ay. Ania kadi dayta, eh? Alfred, pakawanennak koma. Ha? Ngem diak inggagara ti amin. Ne, apay nga agsangitka? Ken ania ti kayatmo a sawen? Ania ti saanmo nga inggagara? Pakawanennak koma, Alfred. Diak inggagara ti amin. Diak maawatan, Annalyn. Ania ti kayatmo a sawen? Diak koma kayat nga aklonen kenka ti amin. Ngem nagdagsen ti barukongko. Diak ammo no ania ti aramidek. Kayatko nga aklonen ken ni Jonah. Ngem diak kayat a kaguranak. Nasayaat a pagayam ni Jonah. Diak kayat a masakiten. Pangaasim. Ibagam no ania dayta. Nupay kasla maawatakon ti kayatmo a sawen. Kayatko nga aggapu a mismo kenka ti pudno. Dumngegka. Ibagak kenka ti amin. Ket sapay la koma ta maawatannak. Sapay la koma ta dinak tugoraen. Kalpasan nga aklonek kenka ti pudno a marikriknak. Gemma, apay a nagdardaras a nagawid ni Annalyn? Ita man pay? Ay, diak ammo. Basta nag-time out ket nagdardaras a pimmanaw. Dinak pay ngarud pinagunian idinto a linabsannak pay. Ay, ania ngata ti mapaspasamak iti daydiay a gayyemta? Addan sa met parikutna a dina ibagbaga. Wen ngarud, ti nasayaat, kasaritatanto tapno maammoanta no apay. Wen man, madanaganak ngamin para ken ni Annalyn. Nasayaat a gayyem daydiay. Isu a rumbeng laeng nga agbalinta met a nasayaat kenkuana. Dayta ti sibubukel a kinapudno, Alfred. Saan a nagbayag ti relasionmi ken ni Ramil. Gapu ta sika latta ti linaon toy puso. Diak pulos ninamnama daytoy a naammuak, Annalyn. Pulos a saanmi a nadlaw dayta kenka. Gapu ta diak kayat a madadael ti panagpapagayamtayo. Isu nga inkarkarigatak nga inlimed ti amin. Diak ammo no ania ti sawek. Dika madanagan. Inaklonko kenka ti pudno a riknak. Ngem awan ti sabali a kayatko a sawen. Nagdagsen la ngamin ti barukongko. Ket kayatko nga ibkas. Ngem agpatingga laeng ditoy. Sapay la koma ta dimon dakdakamaten ken ni Jonah ti nagsaritaanta. Diak maikari dayta, Annalyn. Ammom met a pulos nga awan ilimlimedko kenkuana. Kasta ti kinapudno iti relasionmi. No kasta ngarud, bay-am a siakto a mismo ti mangibaga kenkuana iti maipapan iti daytoy. Sige. Ngem pangngaasim ta saanmon a baybayagen. Wen, ikarik, Alfred. Ibagak daytoy ken ni Jonah iti kabiitan a panawen. Saan kadi nga umay ni Annalyn ita, anakko? Saan siguro, Tatang. Awan met ngamin ti imbagbagana nga umay ita. Apay, Tatang? Kailiwmo kadi ni Manang Annalyn? Ania? Ay na, suronennak man a kunakon, Lorraine. Nagubing metten ngay ni Annalyn nga agbalin a maikadua nga inayo. Ket awan met dakesna no bilang, Tatang. Saan kadi, Lorraine, adingko? Ay na. Nagduaandak metten nga agkabsat. Panawankayo man laengen ditoy salas. Ala, masuron sa metten ni Tatang, Lorraine. Saan, Manang. Nakaisemto pay ni Tatang a pimmanaw. Adtoy ti juice, Annalyn. Agpalamiiska pay, kabayatan ti panagsarsaritata. Agyamanak, Gemma. Agurayka. Apay a limlimteg dagiti matam? Nagsangsangitka kadi? Gemma. Oh, apay nga agsangitka? Ania ti parikut? Mapakawannak ngata ni Jonah no maammoanna ti limed a riknak ken ni Alfred. Ania ti kayatmo a sawen? Apay, kayatmo nga aklonen ken ni Alfred ti pudno? Kinapudnona, inaramidkon dayta. Nagdagsen unayen ti barukongko. Gapu ta diak maibkas ti pudno a marikriknak. Ania? Ket, ania ti kuna ni Alfred? Gimmura kadi? Kayatna nga aklonek ken ni Jonah ti kinapudno. Ngem kasla diak met kabaelan. Diak la ketdi maaklon no kaguranak ni Jonah gapu iti daytoy a banag. Ket, ania ngarud ti planom ita? Diak ammo. Kayatko ti makapagpanunot iti husto. Ngem, agtungpalak iti kayat ni Alfred. Mapanko kasarita ni Jonah. Ket ibagak amin kenkuana ti nabayagen a palimedko. Siguradoka a kabaelam? Masapul, friend. Aklonek no ania ti ibunga daytoy nga aramidek. Ngem patiem man wenno saan, diak inggagara ti amin. Diak inggagara a ni Alfred ti inayatko iti napudno. Nay, Alfred, apay a kasta ti panangkitkitam kaniak? Adda kadi rugit iti rupak? Ta kasta unay ti panangperrengmo kaniak. Awan. Ngem adda la nalagipko. Ania ngay ti malagipmo? Ti saan a nagbayag a relasionyo ken ni Annalyn. Ania? Ne. Apay met a nalagipmo manen dayta? Umayka man ketdi, inta aginum. Pasensiakan, pare. Ngem adda pagnami ita ken ni Jonah. Isu a dika mapatgan. Ay, kasta kadi. Ay, sayang. Agmaymaysaak man gayamen a mapan aginom. Pasensiakan a talaga, pare. Saan a bale. Kumuyogakto kenka inton maminsan. Ikarik dayta. Sige laeng, pare. Ay na. Makapaapalka met. Koma, addanto metten love life ko a kas kadakayo ken ni Jonah. Oh, apay, Annalyn, saanmo kadi a magustuan ti linutok a masida? Kasla saanka met a makapangan. Itayka pay laeng a nakasango ditoy lamisaan. Ngem di met makmaksayan dayta nagbassit a makan nga inkargam dita platom. Manang, naimas ti makan. Kinapudnona, paboritok daytoy, saan kadi? Ngem, Oy, dika agsennaay ditoy sangoanan ti panganan. Ala, ituloymo ketdin ti mangan. Agsaritatanto inton madamdama. Nagadu ti tao ita ditoy park, Alfred. Kasla, adda pay sibubukel a pamilia, oh. Sigurado a kastanto met ti buklenta a pamilia. Naragsak ken dakkel a pamilia. Ania ngata ti mariknana no maammoanna ti kinapudno maipapan iti gayyemna? Hoy, Alfred! Nakaul-ulimekka met dita. Apay kadi? Adda parikutmo? Ay? Ania itayen ti ibagbagam? Aniaka metten? Itayak pay laeng a sumanao, ngem dimo met gayam dengdenggen. Makapasakitka met iti nakem. Addan sa metten sabali a pampanunotem, isu a kastaka. Ania? Awan, adda la nalagipko. Ngem ammom, ad-adda gayam nga agminar ti kinapintasmo no agmisuotka. Ania? Annayko! Agkiddelka metten. Umayka ketdin. Ituloytan ti agpasiar. Ket dika madanagan. Sika laeng ti pampanunotek ken linaon toy pusok. Mamatiak met ketdi. Aglamlambingak laeng, Alfred. O, sige, agpasiartan. Adu pay ti kayatko a pagpasiaran ita nga aldaw. Annalyn, agpudnoka man kaniak. Adda kadi parikutmo? Apay a kasla sabali ti tigtignaymo? Kasla kanayon a nagadayo ti turong ti imatangmo. Hustoka, manang. Talaga a mariribukanak unay. Apay, ania ti pakariribukam? Diak nalapdan ti riknak. Inaklonko ken ni Alfred ti pudno a marikriknak para kenkuana. Ania? Apay nga inaramidmo ti kasta? Amangan no bumaba ti panagkita ni Alfred kenka gapu iti kasdiay nga inaramidmo. Manang. Ket, duada kadi ken ni Jonah nga agdengdengngeg idi imbagam ti riknam ken ni Alfred? Saan, manang. Ni laeng Alfred ti nangibagak. Mabutengak ngamin. Amangan no kaguranak ni Jonah no maammoanna ti amin. Ay, unayen ti kasta nga inaramidmo. Ti nasayaat, inka kasarita ni Jonah ita met laeng. Ipudnom kenkuana ti amin. Agbalinka a napudno iti gayyemmo, nga uray narigat. Ayan ni Jonah, Alfred? Kunak man no duakayo nga adda ditoy, isu nga inawisna. Saanko a kadua ita ni Jonah. Adda laeng napateg nga ibagak, isu nga inawiska. Ha? Ania dayta? Napateg sa ketdi unay a, gapu ta uray la inawisnak ditoy restaurant. Sapay koma ta dika aglibak, Gemma. Ania ti kayatmo a sawen, Alfred? Adda kadi ammom maipapan iti pudno a rikna ni Annalyn kaniak? Nakaammoam iti dayta? Inaklonna kaniak idi kalman. Nakunana a nadagsen ti barukongna. Isu a daydiay, immay idiay balay ket kinasaritanak. Adda kadi ammom maipapan iti dayta? Wen, Alfred. Aklonek. Ngem, ania ti planom ita? Naibagana kadi kenka no apay nga inaklonna ti riknana kenka? Nakunana a kayatna la kano a yebkas ti marikriknana. Ania ngarud ti planom ita? Ipudnom kadi ken ni Jonah ti maipapan iti daytoy? Diak ammo. Mariribukanak. Amkek nga amangan no gumura ken ni Annalyn. Panagkunak met ketdi ket saan. Rumbeng laeng a maammuan met ni Jonah ti maipapan iti daytoy a banag, Alfred. Dika agdanag. Awan planok nga agilimed ken ni Jonah. Nasayaat ngarud no kasta. Diyo baybayagen ti panangipakaammoyo. Tapno saan nga ad-adda nga agsakit ti nakem ni Jonah a best friend ko. Tata, nabayag kadin a rimmuar ni Jonah? Medyo nabayag metten. Napan la nakitsinda. Ngem urayem la biiten. Dandaniitan daydiay. Ngem madamagko man. Adda kadi pagnayo ita, isu nga addaka? Awan, Tata. Adda la koma napateg nga ibagak kenkuana. Ah, kasta kadi. Urayem latta ngaruden ti gayyemmo ditoy salas. Agbuyaka pay laeng iti TV, tapno saanka a matektekan. Sige laeng, Tata. Uray saanen. Urayek lattan ni Jonah agingga a sumangpet. Ay, nasayaat ta simmangpetkan, anakko. Itay pay nga agur-uray ni Annalyn idiay salas. Ha? Apay kano, Tatang? Awan met saritaanmi ita, a. Awan met ti imbagbagana. Inka lattan kasarita. Sige ngarud, Tatang. Inkay ayaban ni Lorraine ta asikasuenna dagiti ginatangko, ta innak kasarita ni Annalyn. Amangan no adda met napateg nga ibagana kaniak. Siakon ti makaammo kadagitoy. Inka lattan iti ayan ni Annalyn ket kasaritam. Kaasi met nga agur-uray. Wen, Tatang. Mapanakon iti ayanna. Hello, Lorraine? Hello, Manang Jenny. Nakaawagka met? Wen, adingko. Pasensiakan a no nakasingaak. Saan met ketdi, Manang. Apay kadi? Kayatko koma a saludsoden no adda dita ni Annalyn. Naibagana ngamin itay a mapan dita balayyo. Ngem nagbayagen, di met la agawiden. Pudno kadi nga adda dita? Wen, Manang. Adda ditoy balay ni Annalyn. Kinapudnona, ur-urayenna ni Manang Jonah. Adda kano ngamin napateg nga ibagana ken ni manangko. Ah, kasta kadi? Wen, Manang. O, sige ngarud. Saanakon a madanagan gapu ta ammok nga adda dita. Wen, Manang Jenny. O, sige. Bye. Bye, Lorraine. Ket agyamanak. Ay, sapay la koma ta nasayaat ti resulta ti pagna ni Annalyn. Sapay koma ta saan a kagura ni Jonah no maammoanna ti pudno. Ala, nakaturogen ni Annalyn ditoy salas. Kaasi met, natuokan san a nagur-uray kaniak. Ne, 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 maibatanan ti iggamna. Naimbag la ketdin ta nasippawko. Basaek man. My first love. Ha? Ay, ituloyko a basaen. My first love is Alfred Manalo, the boyfriend of my friend Jonah. Ha? Pudno kadi ti mabasbasak? Ni Alfred, ti first love ni Annalyn? Love Triangle. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ni Alfred, ti first love ni Annalyn. No kasta, agayaten kenkuana sakbay a nagnobiokami. Jonah, addakan. Ha? Apay nga iggemmo ti diary-k? Iyegmo kaniak dayta. Ania ti kayat a sawen daytoy, Annalyn? No kasta, nabasam ti diary-k? Wen, ket naglatak a ni gayam Alfred a nobiok ti first love mo. Apay a saanmo nga imbagbaga? Ania ti planom? Pagay-ayamannak, kasta kadi? Nagbiddutka, Jonah. Awan planok a kasta. Ket diak inggagara a ni Alfred ti inayatko. Pakawanennak koma. Kinapudnona, daytoy a banag ti umayko ibaga kenka. Gapu ta diakon kayat nga ilimed kenka ti amin. Ania? Ta ania koma ti namnamaem a mariknak ita? Maawatanka no gumuraka kaniak. Ngem awan planok a mangriribuk. Mamatika koma met kaniak. Ania koma ti makagapu iti panangaklonmo iti daytoy? Kayatmo nga agpabus-oyak, kasta kadi? Saan a kasta ti kayatko, Jonah. Kayatko laeng nga awan ilimlimedko kadakayo. Isu nga inaklonko. Ngem mamatika man wenno saan, awan dakes a panggepko. Diak kayat a madadael ti panagpapagayamtayo. Ania? Dayta ti pudno. Dayta pay ti maysa. No apay a nagbutengak a mangibaga kenka iti maipapan iti daytoy a banag. Diak ammo, Annalyn. Mariribukanak. Kayatko ti makapagpanunot a naimbag. Pinagkaykaysaandak. Ammoyo gayamen, ngem diyo pay imbagbaga kaniak. Pangaasim, Jonah. Agkalmaka koma. Awatem koma ti situasion. Siak payen ti ayan ti biddut, kasta kadi, Alfred? Saan a kasta ti kayatko a sawen. Ngem awan maalam no agpailuyoska iti emosionmo. Pakawanennak met, Jonah. Diak imbagbaga ti amin. Gapu ta kayatko nga isu a mismo ti mangibaga kenka. Ngem pinagbalinnak a mulengleng. Saan a napudno a gayyem. Gapu ta dina pulos nadakdakamat ti maipapan iti pudno a riknana. Kagurgurak ni Annalyn. Ala, agpalamiiska pay. Panunotem dagiti imbagana kenka. Dina kano met inggagara. Isu nga awatentayo koma met ti situasionna. Maawatakon. Isu met la gayam a saan a nagbayag ti relasionda ken ni Manong Ramil. Gapu ta sika latta ti linaon ti pusona. Dinaka pulos malipatan. Ala, inka pay aginana, friend. Baliwantayonto laeng ti agsasarita, inton agkalman ti riknam. Wen nga agpayso, Jonah. Awan nasayaat a mapanunotmo no saanka nga agkalma. Manang, daytoyen ti pagbutbutngak. Napasamaken. Kaguranakon ni Jonah. Dinak maawatan. Maawatam koma ti gayyemmo. Nalabit a naklaat laeng gapu iti naammoanna. Agbaawto met laeng ti pungtotna kenka. Sapay la koma ta mapakawannak ti gayyemko. No apay met ngamin a ni pay Alfred ti inayatko. Ngem ammo ti Dios, diak inggagara ti kastoy a napasamak. Diak kayat a kaguranak ti gayyemko. Diak kayat a madadael ti napintas a linnangenmi nga agpapagayam. Ala, husto daytan. Dika agdanag. Maurnosto met laeng ti amin. Nasayaat a tao dagiti gagayyemmo. Isu a patiek a maawatandakanto met laeng. Che! Jonah, apay a kinusilapam ni Annalyn? Idinto ta immisem itay nakitanaka. Ammok a pakitang tao laeng daydiay. Ngem kinapudnona, traidorannakto ket agawenna ti nobiok. Ania? Jonah, saan met siguro nga aramiden ni Annalyn ti kasta. Umayka ketdi, mapanta iti ayanna. Makisaritata kenkuana. Diak kayat. Sikan ti mapan no kayatmo. Ay, naglokon. Jonah! Agsublika ditoy! Jonah! Sika? Pangaasim, Jonah. Kasaritanak koma. Dinak met koma guraen iti banag a saanko met nga inaramid. Ania? Saanmo met koma a panunoten a traidorak. Gapu ta diak maaramid dayta. Gapu ta agpagayamta. Huston, diak mamati kadagita nga ibagbagam. Gapu ta no koma napudnoka a gayyem, dimo koma impalubos a nagayatka iti nobio. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan, Jonah. No nakabasolak man iti panagayatko ken ni Alfred, pakawanennak. Ngem daytoy laeng ti maibagak. Iti kaanoman, saanka a trinaydor. Ta no maaramidko koma dayta, inagawko koman ti nobiom nga uray saanko nga imbagbaga kenka gapu iti limed a panagayatko kenkuana. Awan iti panunotko dayta a banag. Ket tapno agsardengkan nga agpampanunot iti madi kaniak, aramidekon no ania ti rumbeng. Sige, agpakadaakon. Ket kanayonmo koma a laglagipan a napategka kaniak ti panagpapagayamtayo. Kinapudnona, patpatangkenak laeng ti pusok. Nga maasianak unay kenka, Annalyn. Mabutengak nga amangan no maibaw-ing kenka ti panagayat ni Alfred. Ngamin, nasingpet ken nasayaatka a tao. Siguradoka kadi iti dayta a desisionmo, Annalyn? Wen, Gemma. Bareng no iti kaawankonton ditoy opisina, ket agbalinto metten a naragsak ni Jonah. Kayatko a makita ti sigud a Jonah a naganaygay ken naragsak. Ket nalabit a mapasamak manen dayta no saannakon a makitkita. Ket papanam ngarud itan ngay? Adda kadin umakaram? Planok ti ag-abroad, friend. Bareng mailiwliwagko idiay dagiti saan a nasayaat a napaspasamak kaniak. Ken bareng mamimpinsan metten a malipatak ti riknak para ken ni Alfred. Ay, unayen. Maikawaak a maksayankami. Saantayon a makapagkukuyog a kas iti sigud. Sorry, Gemma. Basolko ti amin. Dimo koma unay pabpabasolen ti bagim. Ammok a saanmo a nagayatan ti kastoy a napasamak. Adtoy ti kape, Manang. Inyegkon ditoy salas. Agyamanak, adingko. Nagadayo manen ti turong ti imatangmo. Apay, dimo pay la napakawan ni Manang Annalyn? Kinapudnona, Lorraine. Kayatko koman ti makikappia kenkuana. Ngem mabutengak. Amangan no maibaw-ing kenkuana ti panagayat ni Alfred. Ania? Apay ngamin a panunotem dayta, Manang? Awan kadi ti panagtalekmo ken ni Manong Alfred? Dakkel ti panagtalekko kenkuana, adingko. Ammok nga ay-ayatennak. Met la gayam. Punasem ngaruden ti kasta a riknam. Makikappiaka ketdin iti gayyemmo. Tapno agsubli ti sigud a linnangenyo. Bay-am, Lorraine. In-inutek a kasarita ni Annalyn. Ket sapay la koma, ta agsublinto met laeng iti sigud ti napintas a linnangenmi. Jonah, saanka kadi a naragsak gapu ta agpaspasiarta manen? Alfred. Adda kadi parikut? Awan. Ngem, kaguranak kadi? Iti ania koma a gapu a guraenka? Ngamin, gimmuraak ken ni Annalyn gapu iti limed a panagayatna kenka. Maawatanka. Ngem ammok nga agbaoto met laeng dayta a guram kenkuana. Patiem koma ti ibagbagana. Gapu ta siak a mismo, ket diak narikna nga adda sabali a motibona. Nalabit a talaga a dina met inggagara ti amin. Wen, Alfred, ket sapay la koma, ta maisublinto pay ti sigud a panaglalangentayo. Patiek a mapasamakto dayta. Ket daytoy ti kanayonmo a laglagipen. Agtalekka kaniak gapu ta ay-ayatenka unay. Ket dikanto isukat iti uray mano pay nga Annalyn. Mamatiak iti dayta, Alfred. Ay-ayatenka unay-unay. Annalyn, nagsaurka. Nag-resign-ka met gayamen ngem apay a dimo imbagbaga kaniak? Pasensiakan, Gemma. Ngem diakon imbagbaga kenka, gapu ta ammok a sangitannak manen. Saanka kadin nga agpakada ken ni Jonah? Saanen. Ammok a maragsakan daydiay no saannakton a makitkita ditoy opisina. Sikanto lattan ti mangibaga kenkuana. Dika koma mangliplipat, ha, Annalyn? Saanto a pulos. Gapu ta ipatpategkayo a gagayyemko. Ket idawdawatko a sapay la koma ta Ta dumtengto met laeng ti panawen a mapakawannak ni Jonah. Asino ti kitkitaem iti daydiay a banda, Jonah? Di met table ni Annalyn daydiay? Apay a sabali metten ti nakatugaw? Saan kadi a simrek ita nga aldaw? Kua, Jonah, diakon nadakdakamat kenka. Ngem nag-resign ni Annalyn. Ania? Apay a diak naam-ammuan? Apay, adda kadi met laeng pateg ni Annalyn kenka? Gemma, nasakitanak laeng gapu iti naammuak, ngem saan a kayat a sawen dayta a nalipatakon ti sigud a panagpapagayamtayo. No kasta, saanmon a kagura ni Annalyn? Koma, ngem iti daytoy nga inaramidna, ad-addan a guraek, gapu ta di man la nagpakada met kaniak. No kayatmo, mapanta idiay balayda. Sarungkaranta sakbay ti flightna. Ania? Mapanen idiay abroad? Wen, Jonah. Agabroaden ni Annalyn iti umay a bulan. Siguradoka kadi a kabaelamon a sangoen ni Annalyn, Jonah? Wen, Alfred. Diak kayat a mapan idiay abroad a saankami pay a makapagsarita. Sige ngarud. Agkukuyogtayo kada Gemma a mapan idiay balayda inton bigat. Wen, Alfred. Kinapudnona, kailiwko metten ti sigud a linnangentayo nga agpapagayam. Agim-impakeka met gayamen, Annalyn. Di met inton umay a bulan pay laeng ti flightmo. Nasaysayaaten ti nasapsapa, manang. Amangan no adda diak maisagana. Ken maysa, nalipatam kadin? Agtapusen ti bulan inton bigat. Ha? Wen, agpayso, a. Ay. Oh, apay nga agsennaayka? Dimo kadi kayat nga agabroadak? Talaga met a no mabalbalin, ket diak kayat nga umadayoka. Nangruna, ket adda met natalged a panggedam ditoy Pilipinas. No apay ngamin a masapul nga umadayoka pay laeng? Manang, ammom met ti makagapu, saan kadi? Sapay la koma ta maawatannak. Dika madanagan. Dua laeng a tawenko idiay abroad. Makaurnongakto met siguron iti umdas a pagnegosio. Ala, a. Sapay la koma ngarud ta nasayaat a gasat ti sangbayam idiay. Kanayonmo a kiddawen ti pannarabay ti Apo inton addakan idiay. Wen, manang, ket agyamanak unay iti panangsupsuportam latta kaniak a kanayon. Labsanka pay ditoy salas, Alfred. Sumrekakon dita siled a pagab-abangak. Sige laeng, pare. Apay, pare? Madi kadi ti riknam? Naggasatka, pare. Ta adu ti mangipatpateg kenka. Ngem siak, awan. Ne, apay a nakunam dayta? Ammokon ti amin, pare. Ammokon no apay a saannak a naayat ni Annalyn. Pare Ramil, dimo koma panunoten a pinagkaykaysaandaka. Ngamin, uray siak, nabiitko pay a naammoan ti maipapan iti dayta. Maawatak met ketdi, pare. Ngem nasakit latta para kaniak. Inayatko iti napudno ni Annalyn. Nalaus ti kinaragsakko idi inaklonna ti ayatko. Ngem gayam. Dimo koma guraen ni Annalyn, pare. Pare, diak met ketdi kagura. Gapu ta naibagana kaniak a kayatna koma a maibaw-ing ti riknana kaniak. Ngem ti rigatna, saan a kasta ti napasamak. Talaga ngamin a ditay kontrolado dagiti paspasamak iti biagtayo. Adda dagiti bambanag a ditay maawatan. Wen ngarud, pare. Ngem, ala, sapay la koma ta masarakanto met ni Annalyn ti ayat a para kenkuana. Agpapan kenka, pare. Ania ti ammotayo? Amangan no dakayonto met laeng ken ni Annalyn ti agkagasat iti udina. Diakon mangnamnama iti dayta. Basta siak, tarigagayko ti nasayaat a gasat para kaniak. Ken kasta metten a para ken ni Annalyn. Manang Jonah! Oh, Lorraine, adingko. Apay a kasta ti langam? Ania ti napasamak? Manang Jonah! Oh, apay, Lorraine? Ania ti napasamak? Apay a kasla madandanaganka? Agsaoka koma. Kua ngamin, Manang. Aggurigor ni Tatang. Diak ammo ti aramidek. Ha? Apay, nabara kadi unay? Intaraymo koman ay idiay ospital. Diak ngamin ammo ti aramidek, Manang. Mabiit laeng. Inta kitaen ni Tatang. Ay, unay ket a danagyon nga agkabsat. Bassit la aggurigor daytoy. Kasta unayen ti tarantayo. Ay, dimi ngamin kayat a mapukawdakayo, Tatang. Kasta nga agpayso, Tatang. Isu nga agpaimbagkayo koman. Nagbaaw metten ti gurigorko. Saan a bale ta nagling-etak metten. Ala, aginanakayo ngaruden. Aglutokami ken ni Lorraine iti paboritoyo a masida. Ay na, agyamanak, annakko, a. Talaga a mariknak ti panangipategyo kaniak nga amayo. Wen, Tatang, talaga nga ipatpategdakayo unay. Ala, inkay maturogen, Tatang. Saan a bale, natumaryo metten dagiti agasyo. Madamdamanton, anak. Saanak pay met nga agtuglep. Adda man madamagko. Nagkappiakayo kadin ken ni Annalyn a gayyemmo? Ay, saan pay ngarud, Tatang. Diak met ammo no kasano nga asitgak ken kasaritak. Nasayaat a tao ni Annalyn. Ket maawatak a dina met inggagara ti nagayat iti nobiom. Mabutengak la ngamin iti mabalin a mapasamak, Tatang. Amangan no maibaw-ing kenkuana ti panagayat ni Alfred. Agtalekka iti nobiom, anakko. Dika agpailuyos iti kasta a riknam. Gapu ta awan nasayaat nga ibungana. Wen, Tatang. Ikarigatak nga awaten ti situasion tapno agkappiakamin ken ni Annalyn. Dayta ti kasayaatan, anakko. Nadamagmo kadin, Jonah? Ti ania? Simmangpet kano ni Annalyn. Kasta kadi? Ania ngatan ti langana ita? Siguro, nakarkaro a pimmudaw. Ti nasayaat, mapanta idiay balayda inton bigat. Ay, mabainak, Gemma. Nangruna ket saankami a nakapagsarita sakbay a napan idiay abroad. Inta ketdin. Ammok a kayatnata met laeng a makita daydiay a gayyemta. Sige ngarud. Iturturedkon a ti mapan. Kaanota ngarud a mapan? Uray inton bigaten a. Saan a bale, awan serrek gapu ta Sabado. Sige ngarud. Mapanta idiay balay da Annalyn inton bigat. Siguradoka kadi a kayatmon ti makisarita ken ni Annalyn ita? Wen, Alfred. Kinapudnona, kailiwko metten daydiay a gayyemko. Rumbeng laeng nga agkappiakayon. Nangruna ket natulagen ti kasarta. Wen, sapay la koma ta saan a gimmura ni Annalyn gapu iti reaksionko iti limed a panagayatna kenka. Ammok a maawatanna dayta. Nasingpet ni Annalyn. Ammok dayta. Isu ngarud a nagbutengak idi. Amangan ngamin no maibaw-ing ti panagayatmo ken ni Annalyn. Ania? Saanto a mapasamak dayta. Gapu ta ay-ayatenka unay. Sika ti inar-arapaapko nga agbalin nga ina dagiti agbalinto nga annakko. Ala wen. Ala, inta ngaruden. Itulodnakon idiay balay tapno makaawidakon sakbay a sumipnget. Apay, adingko, saanka kadi a rummuar? Agpasiarka koma met a tapno makarelaxka. Ay, masadutak, manang. Awan metten dagiti sigud a kakaduak. Ni Gemma laengen. Agpasiarka a. Dika agkulkulong lattan ditoy balay. Wen, manang, mapanakto latta. Agurnosak pay ditoy. Nakagulgulo ngamin. Pasensiakan, adingko. Diak ngamin masango ti agidalimanek gapu ta makumikumak. Maawatak, manang. Makiasawaka ngaminen a, tapno adda kaduam nga agidalimanek. Ania? Sika a talaga. Ay, siak manen ti nakitam. Naimbag nga orasmo, Annalyn. Mabalin kadi a sarungkarandaka? Ha? Gemma, addakayo? Wen, gapu ta kailiwdakan a makita ken makadua manen nga agpasiar. Apay, saannakami kadi a kailiw? Umaykayo, sumrekkayo. Dita uneg ti pagsasaritaantayo. Umaykan, Jonah. Nakamattiderka met lattan dita ruangan. Diak ngamin ammo no welcome-ak wenno saan. Umayka man ketdi ta rakupenka. Ay na, Annalyn, friend. Kailiwka unayen. Uray siak, friend. Ket ulitek manen ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Sapay la koma ta mapakawannak. Nabayagen a napakawanka, Annalyn. Kinapudnona, nagpatangkenak laeng. Ngem kayatko la unayen ti makikappia kenka. Nakaragragsakak ita. Ken dika madanagan. Nakalipatakon. Ket dayta ti pagyamanak unay. Gapu ta nakalipatak idi addaak idiay abroad. Ay na, makapailuyoskayo met a dua. Huston dayta. Jonah, damagem man ketdi no ayan ti pasarabota kenkuana. Ania? O, apay ngay nga ipadalanmo pay la kaniak? Talaga nga adda pasarabok kadakayo. Ket special dagidiay. Sigurado a magustuanyo. Sige ngaruden. Inka alaenen. Kayatkon a makita dagiti pasarabom kadakami. Naragsak man ngaruden a ti panagkukuyogyo nga aggagayyem, anakko. Wen, Tatang, talaga a nakaragragsakak. Nalag-anen ti riknak a makikallaysa ken ni Alfred. Nangruna ket naibaga ni Annalyn a nakalipaten. Nasayaat ngarud no kasta, manang. Awanen parikut no bilang ta... Ta ania, adingko? Dimo pay kadi naibaga ken ni manangmo, anakko? Talaga a saan pay, Tatang. Mabutengak ngamin. Amangan no lapdannakami. Ania kadin dayta nga ibagbagayo, Tatang? Lorraine, adingko. Mabalin kadi nga ibagayo met kaniak tapno makarelate-ak met? Maamak kano ngamin a mangibaga kenka nga addan nobiona. Ania? Addan nobiom, adingko? Saurka! Adda gayamen ngem dimo pay imbagbaga kaniak? Sorry, manang. Nagamakak ngamin nga amangan no lapdannakami. Apay koma nga aramidek dayta? Ngem agurayka man. Asino kadi ti nobiom? Kua, manang, ni Diego a kabsat da Manang Annalyn ken Manang Jenny. Ania? Isu ti nobiom? Dika madanagan. Saanak a pulos a kumontra gapu ta nasingpet ni Diego. Kasla diak mamati iti imbagam, Jonah. Nobio ni Lorraine ni Diego a kabsat da Annalyn ken Jenny? Uray siak met. Ngem nakumpirmak a mismo ken ni Manong Diego dayta. Ket pudno, friend. Awisem ngarud idan a, tapno maki-double wedding da laengen kadakayo. Ania? Oh, adtoy. Naglutoak iti naimas a meriendatayo. Mangankayo iti adu, a. Kailiwkon ti kastoy. Ngem dimo unay palukmegen ni Jonah, a, gapu ta amangan no saanton nga umanay ti wedding gown-na. Ha? Ay, wen ania. Ngem saan a bale, ita laeng met. Manganak latta iti adu. Saan a bale, saan met a fitted ti gown-ko. Wen kadi, manganka latta, gapu ta uray lumukmegka, ket ay-ayatennakanto latta ni Alfred. Wen a. Ngem, apay nga awan pay boyfriend-mo nga agingga ita? Di met kunam a nakailiwliwagkan? Ket wen met, ken maysa, addan boyfriend-ko. Ha? Umaykayonto inton kasangayko, inton umay.